Nir malä kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Banɛ lɛr banɛ jɛ liŋ, ca lat ni ɣöö ci nɛy da̱ŋ bärɔw ti Nuääri cikɛ tekɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ kɔr kä mi ci thurbil cɛ rɔ piɛm jiaath, banɛ jɛ lat kɛɛl kiɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Nɛmɛ tuɔɔkɛ nikɛ kɔr ni̱ni da̱ŋ rɛw tin pay wä, banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dɔ̱ŋ, dee kɔn mɛ cɔɔdɛ la̱a̱t ɛn kä jɛn thurbil ɛmɔ, dee kɔn kulɛ liŋ kɛɛl. Mi ɛ ji̱ ram ɛ ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn in ba nööŋ kɛ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Go̱r bɛn ɣöö ji̱n deri jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö gɔaa ɣöö banɛ liɛŋ ɛ gua̱a̱k tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Bi kɔn cu wä rɛy lɛr kä mi raan ban liŋ kä Nuer Online TV. Ku subscribe kä ku notification bell ku jɛ tuany. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th mɛ banɛ jɛ kuɛn ca lat inɛnɛ kɛ cäŋ kä 5 kä pay 4. Ruɔ̱n 2024 cäŋ kä 5 lo̱c ci kɔr tekɛ cärɛ kɛ pan. Ɛnɔ. Kɛ cäŋ kä 5 kä pay 4 ruɔ̱n 2024 gua̱a̱th mɛ tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk tuɔɔk kɛ thaa 6 kɛ kuën South Sudan. Mi mɔ thaa dee cɔl i̱ thaa 7 kɛ thok buny. Ci thurbil mi jiɛn kä Gambɛlɛ mi wä kä Mɛtu, Mɛtu ɛ wec buny mi te Nuäärä thi̱n, kɛ jiɛndɛ kä Gambɛlɛ kuɔlɛ wä kä Mɛtu ɛn thurbil ɛmɔ cɛ rɔɔdɛ piɛm jiaath, ca jɛ lat inɔ. Ɛn Matu kɛ jiɛn nath kä Gambɛlɛ kɛ wä nath ɛn wi̱ni, Matu tëë kam Gambɛl kɛ wädu kä Addis Ababa. Kɛ jiɛn kä Gambɛl kɛ wädu kä Matu ɛn gua̱a̱th mi cu riɛk mɔ cu tuɔɔk ca ruac mɔ ca jɛ lat bia kɛl media kɛ duɔ̱ɔ̱p ran ca kuɛn kɛ jɛ. Ci kɛn lat ɛn ɣöö nɛnɛ kɔn jiɛn kä Gambɛlɛ wänɛ kä Mɛtu, min cakɔ cop thiek kɛ rɛɛk kä Mɛtu, cu thurbila ɣɔ̱k bi nɛn ɛ thia̱k kä ŋɔɔcɛ jɛ lo̱ŋ kɛ ban mi di̱i̱t. Cɛ thurbil cu kɔl, kɛ kɔl jɛ kɔ kɛ dɔ̱ŋ dee thurbil lo̱k jɛ nɔ dee thurbil mɔ derɛ yiëëth kɛ ɣɔ̱k, cu thurbil cuɛ cu kɔl. Kä cuɛ wä piɛm jiaath mi ti piny duɔ̱p. Ɛn Ramadan la geer. Cuɛ nɛy da̱ŋ bärɔw cuɛ yɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ɛn wanɔ. Duundɛ ɣöö thilɛ ram mi ci li̱w kä kɛ ruacɛ dan ca lat. Ca ruacɛ mɔ ca jɛ lat BKM kiɛ bia kɛl media, Peter Gatkuoth Gatluak, ca ruacɛ mɔ ca jɛ kuɛn inɔnɔ. Ram kɛl kä nɛy tin te rɛy ria̱a̱y ɛmɔ, jɛn cɔalɛ Gatkuoth Gatluak kiɛ ram dan te rɛy thurbiɛl. Cɛ lat ni ɣöö min ci thurbiɛl rɔ piɛm jiaath, ɛn thurbiɛl ɛ dan ɛn jɛn kä Gambɛl kuɔl ɣöö kä Mɛtu. Cu gee rɔɔd cu bar ɛ jɛn dɔ̱ŋ ci nɛy tin te nhiam thurbiɛl li̱w kɛ ɣöö ca kä miɛt ɛ jiath kɛnɛ wum thurbiɛl. Cɛ rɔɔd ɔ bar ɛn puɔ̱nydɛ ɛn geer. Ci lɔcdɛ baath ɛlɔ̱ŋ ɛn geer ɛmɔ, kɛ ɣöö ci thurbiɛl cɛ rɔɔd ɔ piɛm jiath. Cuɛ cu pur ni yio̱w kɛnɛ ca̱a̱t nikɛ kä cuɛ rɔ bar. Ɛ Ramadan la geer cɛ rɔ cu bar kɛ ɣöö ŋäcɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ ci naath cikɛ li̱w kä jɛn thurbiɛl ɛmɔ Ramadan la geer, ɛ geer ɛmɔ buɔ̱ny. Ɛn täämɛ kɛn nɛy da̱ŋ bärɔw ɛ tɔ̱ puɔl buɔ̱ɔ̱tkiɛn cikɛ wee ciɛŋnikiɛn kɛ mal. A lo̱ thil riɛk mi cikɛ jek cäŋ mɛn ti kɛn kɛ buɔ̱ɔ̱t. Gatkuoth Gatluak in ruac kɛ BKM ɛ jɛn ram in bec buɔ̱ɔ̱tkɛ kɛ ɣöö tëë nhiam thurbiɛl. Gatkuoth Gatluak ɛmɛ jɛ ramdan ci buɔt cɛ jek kä jɛn thurbiɛl ɛmɔ. Jɛ ramdan ruac kɛ bia kɛl media, kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan la bia kɛl media la lɛ la ka lat ɛ jɛ. Ca lat gua̱th mi duŋdɛ ɣöö gɔaa yɛ bä cɛ wä cieŋdɛ bä. Ca lony duel wal kɛ wä jɛn cɛ wä duel wal kɛ mɛndan ci riɛk cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. A jɛn nɛy diaal ci kɛn tekɛ buɔ̱t wun ɣöö buɔ̱t kɛ kɛn di̱t ɔn i̱ jɛn ni thilɛ ŋu bä, ci puɔ̱nydɛ cɛ pɛr. Ɛn geer mɔ ɛ buɔ̱ny duundɛ ɣöö lɛt kɛn kɛɛl kɛn ɛ dho̱o̱l Nuäärä. Ɛn buɔ̱ny ɛmɔ ci rɔɔdɛ bar ɔ. Ɛn dho̱o̱l Nuäärä nɔmɔ ca yiɛn kɛ ɣöö ci geer thurbiɛl mi la buɔ̱ny cɛ pi̱i̱r. Ɛn dho̱o̱l Nuäärä cɛ duɔth kä thi̱jiɛn kɛ duɔ̱p raan ca lat kɛ jɛ. Cɛ duɔth kɛɛl kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni, min ci bolis ben cua cu yiɛn. A jɛn mɛn da̱a̱n ci tuɔɔk ɛn geer thurbiɛl da̱a̱n ɛn ci rɔɔdɛ yath kä thurbiɛl kuëlɛ la thuakdɛ kiɛ ram da̱a̱n ɛn la min luäk ɛmɛ la yio̱w kɛɛp. Kɛ kɔrɛ, ca geer wec yɔ̱tikä ca cɔl ɛn ɣöö ber thilɛ ram mi ci li̱w kɛnɛ ti kɔn tin ci yäk. Cuɛ ben, wa cɛ cu ben ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn täämɛ ca dho̱l Nuäär nɔmɔ ca jɛ lony. Cɛ wä cieŋ, ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat BKM kiɛ bia kɛl media, Gatkuoth ramdan ci buɔt ciɛ jek. Ɛ la duɔ̱ɔ̱p dan jɛn kä Gambɛla kɛ wä nath kä Mɛtu ɛ duɔ̱ɔ̱p mi jek. Ŋot kɛn cop ɛn wi̱ni duɔ̱ɔ̱p kɛ ɣöö jɛn wël kɛn ni mi cikɛ jɔk kɛ pa̱a̱m, kɛn ni cop kä mɛ tu gua̱a̱th mi bi buri bi jɛ jek, bi kulɛ wee kɛ wä di nhiam. Ɛn gua̱a̱th mi kɛɛliw bɛ jɛ mɛth kä car puɔth ɛlɔ̱ŋ, kä thɔr biɛl kɛn jäl ɛlɔ̱ŋ kɛ pɛth. Kä kamdɛ bä tëë kɛ ɣɔk ti ŋuan cikɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ci thɔr biɛl mɔ cɛ rɔɔdɛ piɔm kä jiath, duundɛ ɣöö thil ram mi ci li̱w nɛ bärɔw kɛn ci tekɛ buɔɔt ɔ ni jɛn kul tekɛ ram ruac ɛn kɛ Bia Kɛɛl Media, ni kɛ cäŋ 5 kä pay 4, ruɔ̱n 2024, kɛ thaap 1. Ɛ jɛ riɛk ɛ dan cikɛ penikä, duundɛ ɣöö ci kɛn lat ɛn ɣöö thilɛ ŋu puɔ̱nykiɛn puɔlkä, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn lat kɛ jɛ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn tin nööŋ kɛ kä Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cup kä yɛ. Cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuer Online TV, kä dee jiök ben wä go̱r jɛn wä bia wä kä Bia Kɛɛl Media, BKM, kɛ ɣöö bi lɛr kɔn la kɛn ka nööŋ kɛ thok nɛn ti naath, biɛn kɛ wi̱i̱ a jek kä kɛ thɔŋ mi. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan di in cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ, ɛn bia tekɛ mal, bye bye.